Pini ta neli nanglitum aphan Assam Police Recruitment avoreng varsai si labangso video along nangthan pachini pon ikpo. Lapen nanglitum klardak mate details alam abangke labangso video arlo si thek pon long ikpo. Lapen nanglitum jongsi labangso YouTube channel nangta subscribe-re lang pulote prapjin pen nanglitum subscribe aphan si neli ahin pen sitame choningri pon iklo. Lapen labangso video description along nanglitum Telegram channel a-link sitame long ikji, halabangso adim nanglitum ber pen Telegram channel along sitame nang join dun ik melo. Tangte non pathek pen la Assam Police Recruitment a-details mate klardak alam le lang pon lonang lapen chethan pon lonang. Lapen ladak SLPR ahin pen Assam Police Recruitment avoreng varsai abang paklang pon iklo. Lapen non kadokave details mate klardak alam dak chethan pon lonang lapen lang pon lonang, ke-apply ning a-process lapen last date, ko-an a-post vacancy si doma, labangso aphuthak non klardak pen le lang pon lonang. Aphrangsi organization abangke dak Assam Police lapen post amen labangke Inspector lapen SI, HC, Constable a-post do, kadokave pen dak paklang pon 332 an post vacancies pi ponlo lapen job category labangke Assam government job lo, apply mode labangke online si apply nangpo lapen kecheng ponji, ke-apply kecheng ponji a-date labangke 1 September lapen last date dak 15 September 2023. Lapen nanglitum kejokdun ikji pulote labangso official website https dak slash slprbassam.in labangso adim humri dam iknon. Humri dam iklote nanglitum hadak sitame details abangke thek pon long ikpo. Lapen exploring the Assam Police Recruitment 2023, dak abangke 332 vacancies lo, lapen Inspector B along dak hini vacancies do, lapen Sub Inspector along abangke 60 vacancies do, lapen Head Constable along abangke 70 do pi pon iklo. Lapen Constable B along abangke 200 an pi pon iklo. Daksi la kadokave pen kethak pon iklo labangso 332 a-vacancies abangke. Lapen eligibility criteria labangke, before you embark the exciting journey, make you sure meet eligibility criteria below. Lapen maximum dak abangke 50 pen ake-ong kalidet nangpo lapen 18 pen akekom kalidet nangpo. Lapen qualification labangke kacharli angdeng abangke civil education abangke nang ikvekpo. Lapen SSLC kepass tang abangphu abangphi nangpo lapen service qualification abangke for constable lapen head constable aphan abangke dak, if you retire in rank of Spahis Havildar for the Army Equality Rank, the Navy or Air Force, you will be eligible to apply. Labangso post along abangke apply long ikpo jongsi retire tang abangphu abangphi do pulote. Lapen for Sub Inspector mate Inspector labang ta lason ingsivet a-process lo lapen dak ingson notice pi pon do. Ex-servicemen who retired as Havildar or equaled rank but with 15 years or more service have option to apply Sub Inspector lapen Constable, Head Constable aphan abangke jokdun long iklo. Ex retired pen dak 15 years an angbong abangphu mate abangphi atum. Lapen negative thing, the application process abang lason helo, nanglitum www.slprbassam.in labangso website along humri dam iknon. Kahumri dam ning labangke non kali, la September 1 malom le nanglitum humri dam iknon lapen hadak nanglitum aphan ke-apply process labangso link abangke long ikpo lapen nanglitum registration paphrang nangpo, registration paphrangdet pen aphi nanglitum along ID, login aphan ID haihui do ikpo, labangso ID nanglitum hadak pidun ik nangpo lapen documents, number 3 along abang documents kenangsot documents nanglitum upload ik nangpo. Lasonlo. Lasi ning kehang abangphu abangphi atum nanglitum jokdun ik tame. Lapen nanglitum aphan neli advertisement ta dak pathek pen nangpaklang pon ikpo. Lapen nanglitum the screen along thek pon longpo, the advertisement alo do, labangso advertisement labangke 24 August 2023 ahutsi release ponlo mate paklang pon iklo. Lapen advertisement along abang lason helo, requirement for the two posts of inspector lapen ex-serviceman, Inspector B lapen ex-serviceman dak 60 post do, lapen sub inspector lapen ex-serviceman 70 post, lapen head constable lapen ex-serviceman labangke 200 a post an dak piponlo. Lasi ning kehang abangphu abangphi atum nanglitum jokdun iknon lapen salaries tame kadokave labangso advertisement alo alongsi paklang pon iklo. Lapen Inspector B along hini, lapen Sub Inspector along 60, lapen Head Constable B along 70, lapen Constable B along 200, lapen dak 332 kadokave dolo. Lapen eligibility criteria abang lason helo, maximum dak 50 years ansi accept ponpo, lapen qualification labangke civil education for amu neli nangthan atenglo, kadokave details nanglitum labangso advertisement alongsi thek pon long ik-etpo. Kopipi a-documents nangma lapen signature documents abang lason a-passport size photo, education qualification documents, identity card issue by the Jila Sainik Welfare Office pen kelongtang identity card nangpo lapen certificate background, military, police lapen special force labangke, especially labangso post mate voreng avarsai paklang pon labangke ex-serviceman atum aphan mate police, army, police lapen kaprek kaprek navy lahai along pen retire abangphu abangphi atum aphansi labangso advertisement alo abangke paklang pon ikchotlo mate labangso avoreng avarsai abangke paklang pon ikchotlo. Lasi Karbi Anglong arlo sitame lason do, retirement atum do, lasi ning kehanghang abangphu abangphi atum pajokdun iklonang. Lasi nanglitum labangso video ko-an ma share un share iknon, Karbi Anglong arat sitame palang iknang lapen pachini iknang. Tangte pini avideo along abang neli pathek pen la short information nangkevanpi abang la-anchotlo, lasi pini aputhot kaprek avideo along chetongthunang. Tangte dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your